Różne samotności. Przyszedłem ci podziękować za samotności różne. Za taką, gdy nie ma nikogo, lub gdy się razem płacze. I taką, że niby dobrze, ale zupełnie inaczej. Za najbliższą, kiedy nic nie wiadomo, i taką, że wiem po cichu, ale nie powiem nikomu. Za taką, kiedy się kocha, i taką, kiedy się wierzy, że szczęście się połamało, bo mnie się nie należy. Jest samotnością wiadomość, list, dworzec pusty, milczenie, pieniądz genialnie chory, minuty jak ciężkie kamienie. Czas zawsze szczery, bo każe iść dalej i prędzej. Mogą być nawet nią włosy, których dotknęły ręce. Są samotności różne na ziemi, w piekle i w niebie. Tak rozmaite, że jedna, ta co prowadzi do ciebie. Nieszczęście, nie nieszczęście. Jest taki uśmiech, co mieszka w rozpaczy. Bo gdy widzisz zbyt czarno, to często inaczej. Niekiedy w smutku, jak drost ci zaśpiewa. Twej miłości zranionej Bóg łaknie jak chleba. Nieszczęście, nie nieszczęście. Jeśli szczęścia nie ma, jest uśmiech, co się nawet na cmentarzu kryje. Każdy świętej pamięci umiera, więc żyje. Cóż, że go nie widzisz? Powraca do domu, siada przy stole, czyta, lampę świeci, czasem w bamboszach, by nas nie obudzić. Tylko śmierć umie ludzi przybliżyć do ludzi. Nic dziwnego. Przecież tak to bywa. Z nieba się tęskni zawsze po kryjomu, choćby królikom mlecze przed rosą pozrywać, ciotkę z gotówką przy sobie zatrzymać. Uśmiech czasem się modli po prostu. Mój Boże, tu gdzie miłość odchodzi, lecz jej nie ubywa. Ci, co się kochają, cierpią, gdy są razem. Uśmiech i z cytryną uśmiechnąć się może. Narzekasz, że świat surowy, jak grzyb niejadalny, a w świecie stale uśmiech niewidzialny. Zaufałem drodze. Zaufałem drodze wąskiej, takiej na łeb na szyję, z dziurami po kolana, takiej nie w porę, jak w listopadzie spóźnione buraki. I wyszedłem na łąkę,
stała święta Agnieszka. Nareszcie, powiedziała, martwiłam się już, że poszedłeś inaczej, prościej, po asfalcie, autostradą do nieba, z nagrodą od ministra i że cię diabli wzięli. Bliszką siwą. Śmierć miłości potrzebna, jak sól ją utrwala. Ukochani umarli są z nami już blisko. W śnie na palcach podchodzą, czytamy ich list. Dopiero po rozstaniu pamięta się wszystko. Jak pachniał orzech, suszona lawenda, jak wujek kochał ciotkę w pamiętniku. Bawił dowcip o kuchni z widokiem na cmentarz. Spotkanie we dwoje nad wodą zieloną w milczeniu, to jest wtedy, gdy wstydzi się słowo z pliszką siwą, co podgląda na wysokich nóżkach. Nad Narwią zwą ją starą panną młodą. Boga się nie udowadnia. Boga się poznaje po tym, że serce pęka i świat nie ustaje. Choćby wieś, na której można pokochać króliki. Życie miłość umniejsza, znieważa, odbiera. Śmierć ocala na zawsze. I